Croeso i chi. Mae'n hyfrydwch cael gweld chi gyd a chroeso arbennig I gyfeillion bydd na croeso swyddogol I chi nes mlaen. Ga ddiolch I bawb sydd wedi dymuno'n dda I fi'n bersonol gyda'n brenhiniaeth yn ei llais. Dwi'n meddwl gwbl. Ond mae'n hyfrydwch cael bod yn y lle hwn I dros y dyddiau nesaf. Wi am alw ar unwaith ar Chydig Owen Llyr Evans bydd yn arwennu yn ein defosiwn. Owen Llyr Evans to lead us in our devotion. Diolch, Chef. Diolch yn fawr. Pnawn da I chi gyd. Pnawn da. Felly, gewn ni ailweddi gyda'n gilydd I ddechrau. Cydweddi. Deiwn gargyfron o arglwydd yw mewn ysbryd hyderus a disgwylgar. At bwy'r awn, ond ata ti. Gen I ti yma I geiriau bywyd tragwyddol. Llanw ein genau a thlod ein dew, ein gweddysau a diolch, fel y clodforwn dyfawredd a thofoniant, trwy gydol y dydd heddi. Bendithia nawr ein defosiwn, a chymhwyso ni drwyddo I wasanaethu fel yr heiddi, I wasanaethu'n well, trwy Iesu Grist ein hadwydd, hwnna'n dysgodd ni yn un ac fel un I ni weddio. Ein tad, hwnnwys yn y nefoedd, sancteiddio'r enw, diled dy deyrnas, nifer dewyllus, megis yn nef, felly ar y ddear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara blinyddiol, a maddau ni ein gydylegion, fel y maddeuwn innau I gydylegwyr. Ac nac arwain ni o'r roegaeth, eithyr gwared I rhag drwg, gan I seilo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r wyoniant, oes oesoedd. Amen. Wel, diolch am y cyfle. Maen nhw'n deud bod rhywbeth bach yn poeni pawb. A gan fod gen I fwy o amser nag arfer ar y nwylo yr adeg yma yn y blwyddyn, rhyw bethau bach sy'n ymhoeni I, rhyw fan betheuach, fel geiriau. Yn benodol wrth baratoi i'r defosiwn bynhawn yma, un gair, y gair hefyd. Mae William Morgan yn dewis cynnwys hefyd yn adnod ein testun bynhawn yma, ond mae'r hefyd yn cael ei osod o'r neilltu gan y panel o arbenigwyr a fi'n gyfrifol am y Beibl Cymraeg diwygiedig. Reit. Dyma'r adnod yn y Beibl Cymraeg newydd diwygiedig. Ar ei ôl ef, bu Sangar fab Anath, fe waredodd yntai Israel. Dyma'r adnod yng nghyfeithiad William Morgan. Ac ar ei ôl bu Sangar mab Anath yntai hefyd a waredodd Israel. Bywgraffiad byr sydd gennym ni yn yr adnod, ond weithiau fyrder, mae'r holl fanylion angenreidiol gennym ni. I ni'n cael gwybod I bwy mae gwrthrych ein sylw yr Sangar hwn yn perthyn, sydd yn beth bwysig I ni fel Cymru Gymraeg. Mae e'n fab I Anath. Cawn wybod hefyd am ser Sangar dros I Dduw. Rhywbeth I fi di hepgor o fan hyn. A fyddwch chi'n deall pam mewn eiliad. Sel Sangar dros I Dduw. Ac mae hynny'n cael ei fynegu trwy ladd 600 o Philistiaid. Ac mae'n siŵr fi'n gwybod
bod rai ohonoch chi yn meddwl nad yr hefyd a ddiflannodd yw prif drafferth yr adnod. Ond y ffaith fod Samgar wedi lladd 600 o ddynion yn enw I Dduw, ac o ddewis yr adnod fel testun sylw i'r defosiwn hwn heddi, ond I ddyle o wain llir, fynd i'r afel a'r holl broblemau moesol, yr holl trafferthion diwynyddol sydd yn rhig yn y darn hwn o'r adnod. Chi yn iawn, wrth gwrs, chi'n hollol iawn, ond mae yn fis Gorffennaf. A dwi felly yn mynd I ddewis y ffordd osgoi. Dwi'n mynd I ganolbwyntio ar y gair bach sydd gan William Morgan. Yntai hefyd a waredodd Israel. Hefyd. Os lwyddodd y Samgar hwn I waredu I bobl, fe gyflawnodd anferth o gamp. Rhyfedd felly bod awdur llyfr y barnwyr yn dewis gosod hyn fel rhyw atodiad cwta iawn, os nad swta wir, ar derfyn yr ychydig eiriau sydd ganddo'n sbar I sôn am Samgar. I ni'n cael yr argraff gan yr awdur nad oedd rhyw lawer o ots ganddo os oedd Samgar yn gwaredu I bobl ei beidio. Gyda llaw yntai hefyd a waredodd Israel. Felly, falle fod yr hefyd yma yn awgrymu fod Duw yn ddim byd ond hefyd ym mywyd Samgar. Cyfyngodd ar ei fywyd crefyddol, cyfyngodd ar y cysygredig, gosododd Duw mewn adeilad o'r neilltu I wasgu I damau bach o'r safodd. Falle mae dyna pam mae awdur llyfr y barnwyr yn cynnwys y ffaith fod Samgar wedi gwaredu I bobl fel atodiad bach lletwyth i'r chydig fanylion sydd ganddo amdano o'r ein cyfer, oherwydd bod Duw yn ddim byd ond atodiad lletwyth I fywyd Samgar. Onid aeth Duw yn hefyd yn ein bywyd ninne? Onid aeth Duw yn hefyd yn ein bywyd ninne? Cystal cyfaddau, nid sefyll yn y synagogau ac ar gonglau'r hewlydd yw ein perygl ni, ond cuddio'r ganwyll o dan Leicester. Ein temtasiwn ni fel Cymru Cymraeg I nid ceisio ymddangos yn fwy crefyddol nag ydym, ond llai. Rydym yn barod iawn I gadw ein proffes o'r golwg os nad, dychmygwch, ymddiheirio amdani. Dwi'n yn honni bod yn rhyw lawer o Gristion. Dwi'n yn honni bod yn rhyw lawer o Gristion, nid y sawl sydd allan ymhell ar ymylon bywyd yr Eglwys Leon sy'n siarad felly, bellach, ond y bobl sydd reit wrth I chalon hi. Crefydd aneffeithiol yw'r grefydd honno sydd yn trin Duw fel just atodiad I fywyd. Duw bach, Duw diwerth yw'r Duw hwnnw sydd yn ddim byd amgenach na hefyd mewn bywyd. O'n I hoffech chi fel finne cael darganfod Duw mawr, Duw a sylwedd iddo, Duw sydd yn fyw ac yn ddeinamig. Wel, mae angen wedyn llai o gyfyngu, y cysygredig, a llai o wthio Duw I adeilad o'r neilltu ac I ryw damed bach o'r sil sy'n weddill gennym ni, ac I ryw ddiwinyddiaeth sydd yn siwtio'n hargyhoeddiadau ni. Dyna beth yw troi Duw mawr byw a bendigedig yn atodiad i'n bywyd bach ninne. Nid hefyd yw Duw ond popeth. Echel, craidd, braidd, popeth. Fe glwsoch chi sôn falle am y ffarmwr hwnnw a'i fuwch Daisy. Roedd y ffarmwr yn falch iawn o Daisy. Ac un dydd esgorodd Daisy ar 2 lo, peth digon anghyffredin mae'n debyg.
Medde'r ffarmwr wrth i wraig Muriel fod Duw wedi bod yn dda iawn wrth nhw. A'i fod wedi penderfynu wedyn i gyflwyno un o'r lloi yma i Dduw fel arwydd o ddiolch. Yr unig drafferth oedd bod y ddau lo fel ei gilydd yn berffaith. A methodd y ffarmwr yn lan a dewis pa un yr oedd am roi i Dduw. Ac un dydd ar ddau lo erbyn hyn yn 3 mis oed, yr ddau allan yn y cae gyda'i mam fe dorrodd storm o fell a ffranau. Trawodd mellten un o'r lloi a'i ladd. Rhedodd y ffarmwr i'r tŷ, gan ddeud wrth i wraig Muriel credet iddyn. Mae llor arglwydd wedi marw. I'r dyn sydd yn gosod Duw gyda pob hefyd arall mewn bywyd, llor arglwydd sydd bob amser, yn cael ei ladd. Ond chwarae teg i Samgar, falle bod fi'n neud cam ar y dyn. Falle bod hefyd Samgar yn awgrymu rhywbeth gwbl wahanol amdano. Yn tai hefyd a waredodd Israel, falle bod yr hefyd yma yn awgrymu fod Samgar wedi gwaredu i bobl heb bod wedi bwriadu gwneud hynna. Falle mae nid canlyniad gweithred arbennig, penodol, penderfyniad bwriadol, menter, uniongyrchol, oedd y waredigaeth hon o gwbl, ond canlyniad naturiol, ffordd Samgar o fyw a bod ac ymwneud â phobl eraill. Canlyniad cyfeiriad naturiol ei fywyd ac ansawdd i berthynas ag eraill. Os felly, nid beirniadaeth ydy'r hefyd, ond canmoedd. Daw bendith Duw atom, ac mae bendith Duw yn llifo ohonom, nid wrth chwilio amdano. Nid wrth erlyd ar ôl y bendith yma, i ni bob amser yn ei ddarganfod, mewn ystyr real iawn. Llinyn mesur ein crefydd yw nid y gweithredoedd bwriadol, nid y geiriau dethol, nid y pethau i ni'n gwneud mwyn enyn diddordeb a chael sylw. Yn aml iawn ac yn amlach na pheidio, mae'r bendith yn dod ac mae'r bendith yn llifo ohonom ni yn ac oherwydd y caredigrwydd damweiniol a'r gymwynas frysiog, y pethau ni'n gwneud wrth fynd heibio. Nid yn yr oherwydd, na'r gan hynny, neu'r ac felly, ond yn yr hefyd sydyn, syml, anfwriadol, mae pobl yn gweld pa mor ddofn neu bas yw ein hargyhoeddiad. Can fyddwn bendith Duw ac fyddwn yn gyfryngau bendith Duw yn athrwyr gyda llaw sydd gymaint rhan o'n profiad beunyddiol fel unigolion ac fel eglwysi'n lleol. Ond efallai bod fi yn anheg o hyd gyda Samgar. Falle bod ragor o liw o hyd i'r hefyd hwn. Falle bod yna ragor o heinau i'r wynwsyn. Mae rhaid wrth ychydig o Hebraeg. A gwneud yn gorfath yma o beth. Mwyn i ni argyhoeddi yn pobl fod yr ychydig flynyddoedd na o addysg ffurfiol ddim wedi i wastraffu. Fysa'r darllenwyr y Hebraeg gwreiddiol yn gweld a deall yn syth bin fod yr pwyslais yn ramadegol ar yr rhag enw Gampws, yntai. Yntai hefyd a waredodd Israel. Samgar a chibodd Israel. Chi siŵr? Samgar mab anath, hwnnw. Ie. Samgar hefyd, ymhlith barnwyr Israel, hyd yn oed Samgar, yntai hefyd a achibodd Israel. Ond a waredodd Samgar i bobl, dyna'r cwestiwn.
Wrth darllen ymlaen, a does dim angen darllen ymlaen yn bell, fe welwch fod trafferthion y bobl yn parhau. Os waredodd samgar I bobl waredigaeth dros dro bu hwnnw, ni chwbl hawodd I waith. Ond tegwch, pwy sydd? Pwy sydd wir yn gallu clirio I ddesg yn ysbrydol? Ymhlith y bobl a fi wrthi'n cyfrannu I waith Duw ymhlith I bobl, oedd Moses yn tai hefyd a waredodd Israel, ond waredigaeth dros dro bu hwnnw. Joshua yn tai hefyd waredodd Israel, ond waredigaeth dros dro bu hwnnw hefyd. Isaiah, Jeremiah, Paul, Pedr, Iowan, gwythau hefyd a waredodd y bobl, ond roedd pob un yn gorfod gadael y gwaith heb I orffen. Ymhlith y mawrion hyn, mae pobl fel Samgar, a cofiwch y pwyslais, yn tai hefyd, a waredodd Israel. Dwi am fentro awgrymu, cyfeillion, pe bai Samgar yn eistedd yng nghefn y stafell hon, yn clywed ac yn gweld y geiriau hyn, bys yma'n arswydo, cywilyddio hyn o'r befi. Fi wedi gwaredu Israel, byddwch yn gall nhw chi? Nes I morau, do. O methu nes I, darllenwch eich Beibl, darllenwch mlaen, pennod neu ddwy, a fe welwch i'r adnod hon. Yn nyddiau Samgar fab anath fi, aeth y teithwyr y bobl ar hyd llwybrau troellog eithon nhw ar goll. Ond i'n ymateb Samgar yw ein ymateb Undeb. Be, fi a lle mwriad Duw, fi yn rhan o ewyllus Duw, byddwch yn gall nhw chi. Ac am unwaith bynnal, mae dwi oed i'r yn gwbl gall. Gan hw, tithau hefyd, yn waredydd I'th bobl. Tithau hefyd, ath gyfraniad I ddyfodiad teyrnas Dduw. Dwi wedi dod I sylweddoli dros y blynyddoedd fod Duw yn llawer mwy goddefol ohonom nag ydym ohonom ni'n hunain. Dwi'n hoff iawn o eiriau Iesu am Mair wedi I fi I eneinio y Methania. Fe dorodd Iesu ar draws yr holl twtwtian a'r techan. Oedd e'n digwydd yn y cyfnod yna. Mae'n digwydd o hyd. Mae'n torri ar draws y techan a'r twtwtian ac mae'n deud fel hon, a allodd hon fe gwnaeth. A allodd hon fe gwnaeth. A allodd hon, sylwch. Ac yn rhy aml I ni'n ymddwyn ac yn disgwyl pobl eraill I ymddwyn yn union fel pe bai Duw am I ni wneud yr hyn na allwn. A dim ond wedi I ni lenwi 4 awr ar hugain gyda 5 awr ar hugain o waith, dim ond wedyn fyddwn ni'n falle yn heiddiannol o'i fendydd. Na, meddai Iesu, a allodd hon fe gwnaeth. A hon hefyd, a waredodd Israel. Fi'n derbyn bod eich o wneud, ond daliwch yn dyn oherwydd pryd na thybiwch y daw mab y dyn. Pryd na thybiwch yw'r geiriau pefriog yn yr adnod honno. Pan ddaw Iesu, pan ddaw'r deyrnas, pan ddaw popeth I bwcwl, fe gewn ni surprise. A surprise fydd wrth braidd ein llachawdwriaeth. Darganfod wedi I ysgrifennu dros gofnod Duw o'n byw a'n bod, mae'r mesur hyfryd mawrfrydig yn tai tithau hefyd, a waredodd y byd. Tithau hefyd, a finnau hefyd, yn gwared y byd. Minnau a tithau, a rhan allweddol bwysig yn nyfodiad teyrnas ein Dduw. Dwi'n ymdawelu gyda'n gilydd, a jyst treulio eiliad, chydig eiliadau, yn ymdawelu cyn bod y defosiwn yn dod I ben. Fe na'i geisio arwen yr ymdawelu cystal ag y fedrai. A minnau hefyd,
Rwy'n ni jyst ystyried, ymdawelu i ystyried am hyn. Yr adegau rheini lle byd Duw yn ddim byd ond hefyd yn ein byw yn bod. Bendithiad i o Dduw ein tad, y gair a glywsom ni. Hefyd ystyriwn jyst am eiliad neu ddwy, sut y bu i ni dderbyn ag estyn bendith Duw heb fwriadu gwneud hynny. Bendithiad i o Dduw ein tad, y gair a glywsom ni. Tithau hefyd. Tithau hefyd yn waredydd i'th bobl. Ymdawelwn, ymbyllwn, ymlynyddwn i ystyried. Ti a fi bod gennym hefyd. Gyfraniad anatod bwysig i ddyfodiad y deyrnas o ffydd, gobaith a chariad. Bendithiad i o Dduw ein tad, y gair a glywsom ni. Ac i'r hwn a ddichon neithir yn drar a gorol. Y tu hwnt i bob peth rydym ni yn ei dymuno neu yn ei meddwl. Yn ôl y nerth sydd yn gweithredu ynom ni. Iddo ef y bôr gogoliad. Yn yr eglwys trwy Iesu Grist. Dros yr holl genedlaethau, hyd yn oes oesoedd. Amen. Cyfol iawn i Owain, mae'n harfennu y cofiwch bydd Owain yn cymeryd y dyfosiwn bore fori hefyd am hanner awr felly 9. Fe ymwyddies i ofyn i chi plis os newch chi sy'n eisiau chi ddiffod y ffwnau ond rhowch nhw ar silent os gwrwch yn dda. Mae'n ddiddorol mae gweinidog ministry gyfynod i fi i ofyn i chi. Bydde ddim yn broblem yn lle dwi wedi wrth ysgyn signal. Fe ddylen ni fod wedi croesawu hefyd y gynadledd yma'n cael ei chwydio. Felly, os oes yna bobl adren, rydych yn nhw'n croeso chithau hefyd i'r sesiynau sy'n cael ei chwydio. Mae yna rhestr o ymddiheuriadau, a falle os ydych chi'n gwybod am eraill, os ydych chi'n gwybod, os ydych yn dda. Viola Jones, Carwyn Sidol, Geraint Hughes, Iwan Llewellyn Jones, Gwylfa Evans, Glenys Earnshaw, Glyn Williams a Dilys, Anna Vivian Jones, Hywel Wyn Richards. Unrhyw yn gweryll. Os daw nhw i'r cof roch i ffordd, os gwylwch yn dda. I ni yn dod yn gofyn i gyflwyno adroddiad Undeb Dwyrain Dimbych a Fflint, ar y brofiad llynedd llyfr gwyrdd. Mae'n dweud gwyrdd fan hyn, dwi'n
rhannol lliw ddall. Diolch am y llyfr gwir, oes rhywun yn cynnig yn bod ni'n ei derbyn nhw fel cofnod cywir, os gwrwch yn dda. Diolch, mae yna cynnig Rodrigo. Rhywun yn eilio? Ydych chi'n clywed? Rhaid. A'n lais i'w mae'n siŵr, achos dwi'n clywed fel sy'n ni'n gweiddi o ben mynydd Ceylon. Ond os ydych chi'n clywed yn y cefn, mae yna ddoi beth, neu llai bod fi'n siarad yn uwch neu bod chi'n beth bynnag. Diolch yn fawr. Nawr te. Chi'n clywed fi nawr? Diolch yn fawr iawn. I ni wedi gofyn am ymddeiriadau absenoldeb. Os oes rhai gyda chi rhowch wybod i un o'r staff os gwrwch yn dda. Cyflwyno adroddiad Undeb Dwyrain Dinbych a Fflint, os rhywun yn cynnig yn bod ni'n derbyn nhw, nawr fe rhywbeth rhywun i lawr lan, p'un oedd e'n dweud bod e'n gallu clywed fi, neu oedd e'n cynnig yn bod ni'n derbyn. Diolch o wain yn cynnig yn bod ni'n derbyn y cofnodion yn y llyfr gwyrdd fel rhai cywir. Os rhywun yn eilio os gwrwch yn dda. Pawb yn derbyn, chi oedd yno. Diolch yn fawr, unrhyw bwyntiau'n codi. Na, diolch yn fawr iawn. Nawr, ni'n dod at rhan llawen iawn o'r agenda, sef croesawu cyfarfodydd blynyddol 2025 gan gyfundeb Llun ac Efionydd. Dwi'n credu bod yna fideo. Croeso i chi ddilyn ac i gofyn ac hunan sgwrthau'r lle bydd Undeb yn annibynnwyr 2025 yn cynnal y cynhadledd. Mae'n bentra hudolus ofnadwy bentra ardderchog, pentra distaw tawel gyda'r holl adnoddau fedrwn ni gael ar gyfer yr Undeb flwyddyn nesaf. Mae yr caffi neu'r niad, os ni ddeud hynna gynhadledd, mae'n siŵr bydd y gyfanno, a bita hefyd a'r carpal lle fedrwn ni ddefnyddio o ran stafellau hunan arwyo ac hefyd yn on-suite. Mae cyfleusterau yn hylus ac yn hawdd iawn i gynnal cynhadledd yma. Byddai ddim eisiau mynd o unman o'r car, ond dŵad ac aros yma. Yn cysylltiad i'r ardal wedi yn fachgan o bentra Llythan ac bod ni'n gysylltiad yma yn pentra Ansgwrthau'r hefyd, lle bydd fy nain yn haid yn byw yma yn Modryb a fy newydd yn blant yn yr ysgol, yn y capal, seilo ac yn gymdeithas dda iawn, sy'n ni'n meddwl adeg hynny yma, chwareli ar taith môr llong yn dod i fewn felly adeg hynny. Mae'n braf iawn yma, dowch i ffyr da blwyddyn nesaf sy'n ni'n awgrymu chi ddwad. Mae'n bentra gedig, mae'n dawel yma, mae'n amser fydwn ni gan myfyrdod, tawel a chymdeithasu hefyd sydd yn beth ardderchog o'r rhan hyn. Lle chi'n rhwyfo yna. Mae'n ddeallidolus. Mae Ale Davies, Dafydd a Sian gyda ni, ac Aled sydd yn mynd i leisio y croeso, ie?
Wel ie, mae'n fraint cael eich croesawu chi i'r undeb y flwyddyn nesaf yn Nant Gwrtheyrn. Dwi'n falch iawn mae Arwyn sydd wedi rhoi y croeso swyddogol achos mae Arwyn yn authentic llun y Ceifionydd. Mae e'n byw ar glogwyn yn edrych i lawr ar Nant Gwrtheyrn. Sian y fi, rhyw import o Sir Gyfyrddin yda ni, ond mae'n croeso'n unig i chi union yr un fath. Da ni'n disgwyl ymlaen am gynhadledd i chi ohonoch chi sy'n undebwyr ffyddlon. Mi fyddwch chi wedi bod acw llai na 10 mlynedd yn ôl. Mi gafwyd gynhadledd fendigedig y pryd hynny. Ac os ydych chi'n cofio, mi gawson ni hefyd diwrnod i'r brenin ar ôl y gynhadledd. A mae hynny'n aros yng ngho llawer, dwi'n siŵr. Felly, mi wnawn ni ddarparu rhaglen fydd gobeithio yn rhoi lle i'r distaw, i'r myfyrdod. Cofiwch am lwybr y Pererinion. Mae yna gyfle i edrych tuag Enlli ac yn y blaen. Ond mi fyddwn ni yno yn barod i'ch croesawu chi. A braint ar ran cyfundeb llun y Ceifionydd ydi estyn y gwahoddiad ar gyfer 2025. Diolch yn fawr iawn, Aled. Diolch yn fawr. Ni'n edrych mlaen bydd pob un ohono ni yn siŵr yn dod yn llawer ar y daith i'r gogledd. Mi gafon o'r dyfryd yr ysgrifennydd cyffredinol i rhoi i'r adroddiad o waith y flwyddyn. Diolch, Greg. Falle ddylen ni ychwanegu, nid at y croeso, ond ychwanegu gyda manylun eitha bwysig i chi sydd yn awyddus iawn i lenwi'ch dyddiaduron. Mae dydd Mercher, dydd Iau a dydd Gwener Mehefin 25, 26, 27. Dyna ddyddiadau undeb blwyddyn nesaf. Diolch yn fawr iawn iawn. Pan o'n i yn gweithio ar ffarm, o'n i'n tynnu hot off cyn neud jobyn o waith. Wsles i fyna, pan dylen ni ddod i ddiar yno, ond fi'n siŵr byddwch chi yn barod iawn i fi fod heb yn siaced felly ar gyfer yr ychydig funudau nesaf yma. Wel, annwyl llywydd a swyddogion yr undeb a chyfeillion, mae'n dda calon gyda ni eich gweld chi gyd yma y prynhawn yma. I chi yn gynulleidfa liwgar ac yn gynulleidfa hardd iawn. Ac mae'n bleser calon gyda fi gael eich cyfar chi yn awr. Ac wrth wneud hynny yma yn Trefforest, Cwm Taf, mae'n gywir ac yn briodol mod i yn cydnabod yn ddiolchgar groeso hael cyfundeb dwyrain Morgannwg i'r undeb eleni. Braidd yn hwyr yn y dydd, a bod yn onest, yr ath y cais atynt i'n cynorthwyo a chafwyd ganddynt ymateb hynod o barod a llawn ewyllus dda. Ac wy'n hynod o ddiolchgar i chi'n bersonol ac yn diolch i chi hefyd ar ran yr undeb a phob yr un ohonom ni wrth gwrs am eich croeso, hael a chynnes. Falle mai fydd idd un o'r aiola yn defnyddio yr enw yna i'r cyfundeb hwn yn gyhoeddus, gan fod yr undeb erbyn diwedd y blwyddyn eleni yn dod yn undeb cyfundeb de-ddwyrain Cymru, gan fod cyfundeb gogledd Morgannwg sydd yn cynnwys y rhan ucha Cwm Taf a Chwm Cynon yn uno â'r cyfundeb hwn i ffurfio cyfundeb newydd. Ac ar yn sgil dweud hynny, mae'r un mor briodol i fi eich ysbysu chi fod yn cyfeillio ni yn y gogledd ddwyrain. Cyfundebau dwyrain ag orllewin Dimbych a Fflint, bod trafodaeth ar drod Rhyddint Wythau hefyd i greu cyfundeb yno chynghyddint. Fydd yn dod, ac mae hwn yn gwbl addasg a chofio beth wedi dweud am y de ddwyrain, bod nhw'n dod yn gyfundeb gogledd ddwyrain Cymru. Gyda'r canlyniad wedyn wrth gwrs fod cyfundeb yr undeb yn dod o 15 i 3 ar 10. Diolch i swyddogion a charedigion y cyfundeb a'r pwyllgor trefnu
ddan gaderyddiaeth abal Sian Meinir am bob cymorth a chefnogaeth. Yr ydym yn hyderus y cewn ni gyfarfodydd da a bendithio. Fe gofion ni wrth gwrs, bod annibynwyr wedi bod yn yr ardal hon ers peth amser. Ar dalcen capel Watford, nepell oddi yma ceir yr arysgrif, chi'n gallu darllen, newid yn siŵr Watford Congregational Church, organised 1662. Dyna flwyddyn y tro ag allan, wrth gwrs. Building effected 1733, altered 1842 and 1877, enlarged 1890. Bilico'r gair organised. O blegyd mae'r rhai pobl o dan yr argraff, mae pobl na niben yw annibynwyr. Mae pobl anhefnu sy'n ni'n gallu bod. Na, ni wedi bod o'r dechrau'n deg yn bobl drefnus iawn yn organise. Ac mae hynny'n beth pwysig, ac yn beth pwysig i ni gofio yn yn dydd ni, bod yna drefn briodol felly i Eglwys Iesu Grist. Fe fi Eglwys Watford yn drwm dan ddylanwad Hywel Harris, ond fe holltodd yr Eglwys ar gyfrif safbwynti a thrawieitho, gyda'r Calfiniaid yn sefydlu yn ardal gyfagos y Goes Wen a chodi capel yno. Y capel cyntaf i'w godi gan y Methodistiaid yng Nghymru, a hynny yn 1742. Ond o ddath eto oherwydd dadleuon diwynyddol ymhen ryw 10 mlynedd yn eiddo i gynulleidfa o annibynwyr. Fi'n gobeithio bod fi'n mynd i gael cyfeiriad hwn yn iawn to hyn. Yno y codwyd William Edwards. 1749, nag 1719, 1789 yn weinidog. A gwasanaethodd yr Eglwys am yn agos i 20 mlynedd. Daeth i enwoglwydd fel adeiladydd pontydd. A bydd rai ohonoch chi, mae'n siŵr da fi, wedi cerdded y mwyaf adnabyddus ohonynt i gyd. Pan ddewch chi i Bontypridd y mewn chi i'w bythefnos i'r Eisteddfod Genedlaethol. I ni sydd yn gweithio yn Didron Penri ac yn byw o dan gysgod Trefforest, fe gofio ni bod Mr Morris wedi gofyn i Mr Edwards i gynllunio Trefforest hefyd. Dyn nid dan enwo. Does na ddim cyfeiriad at bont yn y Beibl, ond yna'n ddelwedd Gristnogol effeithiol iawn. A chawn ein atgoffa o hynny gyda'r gair Lladin am offeiriad, pontifex. Un sydd yn gwneud pont. Byddwn ni'n hoffi meddwl bod rhywrai yn gallu sôn amdano ni fel undeb yr annibynwyr, fel cyfundebau'r annibynwyr, fel eglwysu'r annibynwyr, fel cymunedau ffydd o dan faner annibyniaeth yn bod ni'n codi pontydd. Ac yn sicrhau bod yna gymdeithas, bod yna gyfeillach, y cyfamod eglwysig, y perthyn i'n gilydd. Dyna'r beth mawr i ni o'n i di, ac i berthyn, i glosio i gysylltu, mae'r rhaid i ni wrth bont. O ran hanes diweddar annibynwyr yn y cylch hwn, y mae'n drist iawn o di, i eglwys annibynnol Sarbys Pontypridd. Yr olaf o eglwysu Cymraeg Pontypridd, Gai, y llynedd. A bod y capel bellach wedi i'w werthu. Wy'n prysuro i ddweud hyn. I'r gynulleidfa fechan oedd yno, iddyn nhw ymroi hyd eithaf i gallu. Collon nhw ddim sil.
Pine oedd gyda nhw bregestwr neu mynidog yn arwen yr oedfa a'i peidio. Collon nhw ddim un syl, lle oedd cynnal y dystiolaeth Cristnogol Gymraeg ym Mhontypridd yn y cwestiwn. Un peth a'i lladdodd nhw. Maint y capel restredig o'n nhw wedi i etifeddu. Pe bai nhw wedi gallu codi'r festri bach fodern yna, a'i gosod yn colau arall, bydde Sardis Pontypridd yn dal i dystio i efengu logoneddus Iesu Grist yn y Gymraeg ym Mhontypridd heddiw. Ac i ni'n canmol Sian a Liz a'r bobl yna, pan o'n i'n efel isaf rhyw ddydd, o'n i'n mor llawen i weld nhw wedi ymuno yno, ac mi'n gwybod bod yna eraill wedi mynd i eglwysi arall. Ond dyna'n stori ni, os mynnwch chi dros y canrifoedd yn yr ardal hon. Golchwyl diddig iawn i fi yw talu gorogaeth i'n cydweithwyr yn Hydron Penri. I Rodri, ac i Eliner, ac i Meinir. A mi gwaith a'i cydweithrediad dros y flwyddyn. I ni'n dal at y drefn hybrid o weithio, gan droi am y swyddfa yn Abertawe, rhan amlaf ddeuddydd yr wythnos. Ni chawsom unrhyw arwydd hyd yna, nid yw pobl ddim yn licio dweithio ni, o unrhyw ddiffyg amlwg yn y drefn hon. Fel y gwyddoch chi, fi'n gyfnod o newid mawr hefyd yn yn hanes. Y mis Medi ymunodd Mrs Meinir Williams a'r staff fel swyddog gweinyddol, ac o'r diwrnod cyntaf, profodd ei hunan drosodd a thro yn aelod da a defnyddiol o'r tîm. Ddiwedd mis Mawrth, ymddeolodd Miss Ann Williams wedi treulio dros 5 mlynedd ar hugain yn ysgrifennydd gweinyddol Undeb yr Annibynwyr Cymraeg. Fe gewn ni gyfle i dalu diolch yn llawn i Ann am ei gwasanaeth ffyddlon brynhawn y bwrdd ni. Fydde'r Undeb ddim yn gallu mynd i unman wrth gwrs na chyflawni fawr o ddim yn gwirionedd, ond i bai am gorff o wirfoddolwyr da, parod i cymwynas ei gwaith. Y mae'r Undeb yn pwyso'n drwm ar y bobl hyn ac yn diolch iddyn nhw am eu cydweithrediad parod. Un y bydd Undeb yn pwyso'n drwm iawn arno fe'r blynyddoedd diwetha yma yw Mr David Roberts Trevor. Bu Dafydd yn gadeirydd y cyngor am dros 2 dymor, fe'n moelwyd ni yn dod gan y Covid. Ac o sôn am bont yn hynt, fe fuodd Dafydd yn adeiladydd, yn wneithurwr pontydd feddaliodd e. Y cyngor dros 2 dymor a mwy gyda'i gilydd. Ac i ni'n ddiolchgar i Dafydd am ei waith fel cadeirydd. I ni gyd yn gwybod hefyd wrth gwrs am ei gyfeillgarwch cynnes a hael. Ac i ni yn dymuno'n estyn iddo fe yn diolch diffiant am ei waith yn y plith ni, gan dymuno'r gorau iddo fe ac i Sian a'r teulu am blynyddoedd, ac i ni'n gwybod na dieithried fyddan nhw eto wrth gwrs yn y plith ni, ond diolch i Dafydd. Yr ydym yn llawen yn ei olynydd, Mrs Annalyn Davies, sydd gyda ni yma ar y bwrdd blaen. Mae Annalyn o Bancyfelin ger Caerfyrddin, neu ger St Clair, wy'n siŵr Annalyn lle mi dweud, ger beth na Bancyfelin. Mae Annalyn yn aelod yn eglwys Gibeon yn Bancyfelin, ac yn gweithio nawr fel gweithiwr cymunedol. Ni'n credu bod hwnnw'n casglu rhan fwyaf o'ch gwaith chi Annalyn, fod y gwaith yn fawr yn gwybod. Mae Annalyn yn gweithio o dan nawdd rhaglen arloesi a buddsoddi'r Undeb wedi cyflawni 2 mlynedd o 5 yn Methlehem Newydd, St Clair. A chi sydd yn edrych ar wefan yr Undeb, ddwch chi wedi gweld fideo neu 2 o'r gwaith
Wel, yn y feddwl wir ma'n y lenau phobl yn yr eglwys ac yn yr ardal yna yn ei wneud. Wel, anel i ni'n disgwyl mlaen os fydd gyda chi'r un egni yn yn harwen un y cyngor a sydd gyda chi'n arwen bobl sa San Clair na. Wel, mae well i ni gael pa fysgydau ysgafn yn barod i'ch dili chi. Hyfryd iawn, diolch Annelyn ac yn un dymuno yn dda i'ch hithau. O ran swyddogion yr Undeb, swyddogion y cyngor, i ni yn dal rhywle yn yr un man. Mae Emlyn yn ymddeol gyda ni wedi tymor o wasanaeth fel cadeirydd yr adran ddinasyddiaeth. I ni'n ddiolchgar i Emlyn, nid yn unig am y tymor yna, i ni'n gwybod am gymwynasau lu Emlyn i'r Undeb ar hyd y blynyddoedd, ac i ni'n ddiolchgar i chi Emlyn am hynny. Ac mae Emlyn yn cael ei olynu gyda'r darlledig Robin Wyn Samuel, ac mae Robin eto wedi bod yn gyfarwydd iawn â gwaith yr Undeb wrth gwrs ac ar cyngor, ac a gwaith yr adran ddinasyddiaeth yn arbennig, ac i ni yn disgwyl mlaen i groesawu Robin i'w gader felly. Ac yn diolch hefyd i swyddogion eraill y cyngor am fod yn barod i gydio mewn ail dymor eto, achos yn dilyn Covid, bennodd Covid ddim yn union, oedd y fe mae rai ni'n twmlo weithiau fel yn gweud, wedi benio hi. Ond mae yna gyfle nawr i ni fe bai ni wedi'n ryddhau ac yn barod i waith. Felly, i ni disgwyl mlaen at dymor newydd sydd yn cychwyn mewn gwirionedd nawr. Mae Geraint Rhys yn trysorydd newydd ni, wedi setlo yn dda iawn yn ardderchog wir i'w waith, ac i ni yn ddiolchgar iawn iddo fe am ei arweiniad ac am ei wasanaeth, ac i ni wedi canmol Duw droion yn ystod y misoedd diwethaf pan yn bod ni wedi cael Geraint wrth y lliw a theimlo wel i ni wedi'n breintio am bendithio fel. Gael diolch i chi, Mr Llywydd, am eich bugeiliaeth ohono ni yn Dijon Penri. I ni'n gwerthfawrogi help Jeff ac i ni'n gwerthfawrogi i gefnogaethau a'i annogaethau i ni wir ac i ni gael ein berson hynod y gyfeillgar am ei dda gyda ni gael ei groesawu i Dijon Penri yn gyson. Fe glewn ni fori gyda Mary McNeil am yr hyn sydd yn digwydd yn Colombia, gwlad sydd yn wrthrych yn apel arbennig ni eleni. Hyd yma, i ni bron a chyrraedd 5,000 ar hugain. A bod yn onest, mae hwnna bydde dyn wedi gobeithio a bydde'r ffigwr yna dipyn yn uwch. Ond mae angen sylweddoli hefyd nad ychydig o apeliadau sydd yn cyrraedd ni mewn rhyw ffordd neu gilydd bob dydd, a rheini i gyd yn rhai teilwng mewn cefnogaeth. Wi yn diolch i chi o Wilod Calon yn unigolion ac yn eglwysu ac yn yr echiolir yma am eich gefnogaeth i'r apel. Yr apel fydd gyda llaw yn dal ar agor tan ddiwedd y flwyddyn galendr hon. Ac wy'n ddiolchgar iawn i ni gyd yn ddiolchgar i Robin. Mae Robin wedi bod yn gydlynydd ac yn ysbogydd i'r apel ac wedi ymweld anhygoel o'r cyfundebau. Mae'n dyled ni'n fawr hefyd i gyfeillion cymorth Cristnogol. Fi oedd Andrew, oedd yn benneth dros dro gyda ni'n yn hyrwenu. Fi oedd Llunos Roberts ac ymau Llunos yn all Llunos daith gerdded o amgylch rhai o lynnoedd Gogledd Cymru i godi ymwybyddiaeth o'r apel ynghyd â chodi nawdd ariannol wrth gwrs. Wel dyna ni fe edrychwn i mlaen i gael adroddiad a diweddariad falle gan Mari y fori eto, a chofiwch os oes yna gyfle a sbydd cyfle bod yr apel yn dal ar agor. Ac i ni wir i ni'n byw gyda ddiwydion ar hyn o bryd y mae nifer wedi cysylltu â ni i ddweud bod arian yn dod. O ran gweithgaredd wedyn yr Undeb byddwch chi sydd yn edrych ar y wefan wedi gweld cyfres y cwmni bach.
Mae Elin wedi bod yn gweithio ato fe yn cyfynas a hodri wrth gwrs. Mae rheini o ran y recordio wedi dod i ben nawr y gyfres bresennol ddoi, gyda recordio Sian a Dafydd. Na chi na ryw blyg bach myna mlaen i chi nawr. Ond i ni yn ddiolchgar am y gwaith sydd wedi wneud, wel mae e'n lot o bethau yn diwedd. Mae nhw'n ffenestri. Nid yn unig i gatu bwlwg ag unigolion a'r mediadau maen nhw'n cynrychioli neu'n gweithio gyda nhw. Maen nhw'n ffenestri lle rydyn ni o'i hagor ac edrych drwyddyn nhw'n gallu cael yn hysbrydoli a cael yn logi. I ni'n cael yna destunau allai fod yn hwb i drafodaeth ac yn y blaen. Mae yna gymaint o beth yn gallu perthyn iddo fe. Maen nhw yno nawr ar gof ac ar gadw. Diolch i eglwysu'r mis, yr eglwysu sydd wedi danfon yr rhywfaint o wybodaeth amdani nhw hunain, a telyn yr hodri'n Pidron Penri, a wy'n credu bod yna gais eto i chi i bara i ddanfon a newyddion. Falle bod newyddion i chi ni ystyried ein hen newyddion i chi ac yn rhywbeth bach. Weda chi rannwch o begyd mawr fydd yn bwlwg nynne felly. Felly, diolch i chi'ch doi am y gwaith i'r cyfeiriad yna. Mae'n dda gyda fi dweud fod dau o'n gweinidogion ni wedi manteisio ar y gynllun sabosol yr Undeb a chymryd 3 mis yn rhydd o'i waith. A diolch i'w eglwysu nhw am eu cydweithrediad parod pwysau. Fydden ni ar hynny yn licio manteisio'r y cyfle hwn i ddweud mae ystyr sabosol yw toriad o'r gwaith, y gwaith i gyd. Fi'n afiadau hwnna fyna. I ni'n llawenhau wrth gwrs gyda'n cyd aelodau o cytun, wrth long gyfarch, a dymuno dda i Dr. Cynan Lloyd, sydd wedi dod, newydd ddod y mis yma, yn ysgrifennydd cyffredinol newydd cytun. Un o'r pethau pwysicau i ddweud amdano fe wrth gwrs yw ei fod yn aelod gyda'r annibynwyr ac yn ddiagor yn eglwys Ebenezer Caerdydd. A chynna nawr yw'r ail annibynwr i ddod yn ysgrifennydd cyffredinol cytun, yr ail annibynwr Noel Davies yn ymhlith ni wrth gwrs. Welwch chi Noel ar Cynan, i chi'n gweld mae'r swydd yn un dda iawn o begyd i chi. Mae e'n neud rhywbeth honnoch i chi cadw fynd am flynyddoedd enfawr. I ni'n dymuno'n dda iawn i chi ac i ni... Hynny, mae'n beth braf yn diwedd. Ac yn galonogol bod person o genhedlaeth Cynan yn barod i gydio yn y gwaith hwn. Ac i ni'n siŵr y cawn ni arweiniad da a diogel, hyderus a mentrus gyda chi, o bendith arnoch. Llawenydd hefyd yw datgan bod y parchedig Jill Healy Harris wedi hirddo yn llywydd Cyngor Eglwysu Hyfrion Cymru am y 2 mlynedd nesaf. A'r parchedig Dylan Rhys wedi ei benodi yn aelod o fwrdd ECOM ac yn gadeirydd ECOM UK, fel mae cangen pryden bellach o ECOM yn cael ei chyfryd. Nawr, cyn i Dylan gael ei benodi yn y tymor diwethaf, oedd Jill o'n blith ni yn aelod o fwrdd ECOM. Ac os oedd rwy'n iawn, Jeff, cyn Jill o tisau. Dyw'r 3 ma ddim wedi sefyll yn ôl yn henwau ni, o begyd dyn nhw ddim yna ni enw Undeb yr annibynwyr Cymraeg. Ond os gaf i ddweud, ni yw un o aelodau gwanaf o ran y rhydd ECOM. A wy'n credu, os gaf i fod mor bold a dweud, wy'n licio meddwl bod e'n dweud rhywbeth amdano ni. Bod yna 3 yn olynol o'n plith ni un o eglwysu lleiaf ECOM yn aelodau o'r bwrdd. Ac fi'n credu bod hynny'n rhywbeth ardderchog iawn ac i ni'n dymuno'n dda i Dylan, fel i ni wedi dymuno yn dda i'r ddau felly sydd wedi i flaenor i fe yn y gwaith hynod o bwysig hwn. Nodaf hefyd wrth gwrs
yn berthynas newydd â Choleg y Bedyddwyr Caerdydd ac â Undeb Bedyddwyr Cymru ac Eglwys Presbyteriaeth Cymru gyda golwg ar y gwaith hyfforddi. Wel, fe gewn ni gyfle i wrando adroddiad gan Carwyn Sydel yn cydlynydd hyrwyddog Gwenedigaethau ni yfory. Ni'n ymyrfyrydu wrth gwrs yn waith cyngor yr ysgolion Sul, Panel Diogelu, Cyngor Cysnogol, ECOM, Cymdeithas Annibynwyr y Byd, Cyngor Eglwysi'r Byd, Cymundeb Eglwysi Diwydiedig y Byd. Natur yr alwad ddaw amlaf i Gidron Penri y diwrnodau hyn yw honno'n ymwneud ag ymddiriedolwyr capeli. Eiddo eglwysig, yn adeiladau mynwentydd a chyfrifol, i cadwraeth, i gwerthiant a'i diogelwch. Y mae'r Undeb yn ceisio ymateb yn gadarnhaol i'r galwadau hyn, a chynnig cymorth lle bod hynny yn briodol. Ac fe welwch chi bod yna benderfyniad yn ymwneud â'r mater hwn ger yn bron i yfory. Gai nodi nad beth newydd i'r annibynwyr yw cael capeli. Yn y 5 mlynedd yr 20 diwethaf, y mae eglwysi Undeb yr Annibynwyr Cymraeg wedi mwy na haneri. Yn ystod y 5 mlynedd yr 20 olaf, y mae 350 o eglwysi yr Annibynwyr a'i hadeiladau nhw wedi diflannu. Wy'n licio dweud bod hynny wedi digwydd yn ystod tymor ann, neu fydd ann yn wedi gredu mae hi oedd y reswm. Ond beth fi eisiau dweud yw hyn bod ann wedi atgoffa fi droion. Pan o'n i'n troi at ann ac yn gweud o Jim, mae rhyw eglwys wedi dod nawr, mae dan nhw sefyllfa gymleth. O, bydde ann yn gweud, fi'n cofio ni cael sefyllfa gymleth fel a 10 mlynedd yn ôl, a sortwyd y mas mewn dim o dro. A dyna sydd yn wir. Dyna sydd yn wir. Gai bwysleisio hyn, mewn cyfnod mawr i elw i fuddsodwyr brawn. Maen nhw'n lleng yn ein plith ni, ysger myngers. Mewn cyfnod mawr i elw i fuddsodwyr mewn braw, gai nodi mai dim ond un diffyg y mae'n rhaid i ymddiriedolwyr ochel chagddo. A mae hyn yn llenyddiaeth yr Undeb. Does dim pardwn i esgeilistod. That's it. Byddwch chi'n esgeilus, a allwch chi gael eich hunan yn gofio wynebu cwestiynau dyrus. Ond mae hynny wir a gopeth. Beth be bai chi a fi di gyrru i Trefforest heddi, eb insurance ar y car? Beth be dau ni wedi gyrru fel mae'r gyfraith yn dweud without due care and attention. Mae'n drosedd. A ddech chi'n disgwyl bod chi'n mynd i gael, wel, wynebu rhywun am hynny. Beth fi eisiau dweud yw hyn. Mewn cyfnod pan mae mwy na sybrydion ar led na allwn ni ddim cael ymddiriedolwyr mwy bod gormod o liability. Mae gaeth dweud hyn, te ni'n pido a bod yn eglwysi gyda'r annibynwyr. O ble gyd yn ddealltwriaeth i, os ydw i'n deall yn iawn. Y mae'r eglwys annibynol yn sefyll ar ei thrad i hunan. Hi sydd yn perchnogi, hi piau, hi sydd yn gyfrifol, hi sydd yn cario, i bai chi, i llwys chi, i braint ti i'w cario hwn. Mwyn hyrwyddo'r efengil, a mae'n bwysig i ni gael hyn ar led. Wy'n ddigon hyderus fod yn annibynwyr ym mhob un o'n eglwysi ni sydd yn bobl gyfrifol, yn bobl dda, yn bobl o swmp ac o sylwedd, yn bobl ddigon gyfrifol i fod yn ymddiriedolwyr eglwys. A mae eisiau ni hau hyn ar led. Fel arall, i ni wneud yn fawr o freider ac mewn sefyllfaoedd brau mae yna berygl i ofn gan y gorau arno ni. Wy'n gwybod
yn rhinwedd yn swydd yn Cydron Penri, wy'n gwybod bod e'n eglwysi yn y blith ni'r 2-3 blynedd ddiwethaf yma, sydd wedi gwynebu y sefyllfaoedd mwyaf cymleth posib, wrth iddyn nhw gael gwared ar eu hadeiladau. Ac fe wnaethon nhw hynny. Yn ddi-stŵr, yn ddi-ffys ac yn ddi-fodder. Na fi oedd ddim yn hwydd arnyn nhw, na fi'n credu bod rai nhw wedi colli ambell i noson y fwsg. Ond fe ddethon nhw i bennau, a hwn yn eithriadol o bwysig. Mae ddad o fi nodi bod amryw o eglwysi ac o feleithau wedi gallu manteisio ar y grantiau sydd ar gael ar gyfer arloesi a buddsoddi yn ogystal a chynnal gweinidog. Mae ymddiriedolwyr y drysorfa yn ddrwg iawn bod cyfalaf yn cael ei ryddhau, ac mae'r gwaith o geisio hyrwyddo, hwyluso y dymuniad hwnnw yn un sy'n datblygu yn gyson. Y bwriad a'r dymuniad yw gweld eglwysi'n dangos egni a brwdfreded i gamu ymlaen i'r cyfnod nesaf ni hanes a hynny yn hyderus. Wy'n hoff iawn o ddywediad, wy'n gweud bod e'n ysgrifenedig, ond wedi glywed e sawl tro nawr gyda EQM pan maen nhw'n sôn am rannu arian. Fe allwch chi gael grant i'ch helpu chi i wneud rhywbeth allech chi ddim i wneud hebddo fe. Ond ych chi ddim yn gallu cael grant i wneud rhywbeth y dylech chi fod yn ei wneud e beth bynnag. Braint fawr eleni, a gweud y gwir oedd yn un o'r freintiau mwyaf oes. Wedi'n hofio nawr pwy gwtw i masgu. Oedd cael bod yn un o 4 cynrychioli Undeb yr Annibynwyr Cymraeg yn hymanfa EQM yn Durban, De Affrica, rhyw fis yn ôl. Codi i fywyd gyda'n gilydd mewn trawsnewidiad. Rise to life, together in transformation. Fe welwch chi bod Jill yno hefyd, o Jill yno'n rhinwedd i swydd, neu gyn y swydd fel aelod o fwrdd ymddeoledig EQM. I ni ers sefydlu EQM hanner 100 mlynedd yn ôl i'r flwyddyn nesaf. I ni wedi ymhyfrydu yn ein perthynas a EQM am gyda aelodau o deulu EQM, ac yr oedd yn llawenydd arbennig. Bod yn y gymanfa eleni ac oedd yna lawenydd arbennig yn perthyn i'r gymanfa eleni. Y bwriad oedd bod yn Johannesburg wrth gwrs yn 2020, ond fe ataliwyd hynny gan y Covid. Oedd yna rhywbeth arbennig iawn mewn dod ynghyd eleni wedi 8 mlynedd, De Corea fi'n credu fuodd y gymanfa cyn hynny. Gair o rybydd i chi fydd yma. Y gair diwetha nath Joseph Cwm, ysgrifennydd cyffredinol Cwm, ddweud wrth i ni ymadael Durban, cofiwch, fe licen i ddod i Gymru yn 2028. Wel, ac fe dwi'n wir, wy'n gobeithio bod wedi dweud yn iawn, a wy'n gobeithio daw hynny i fwcwl, bydde hynny yn gyffro arbennig iawn i ni ac yn yn hanes ni. Doedd dim ryfedd bod i yn gymanfa lawen, o'n i'n De Affrica. O'n i'n gwlad y gan ar ddaws. Bydd rai o'ch chi'n gofio wrth gwrs yn Hobart, y goeden Hobart gyda apel bywyd i bawb Madagascar. Yr oedfa di Sul, dyma'r llun fuodd o'n blaen ni am deirawd. Gymrodd yr oedfa deirawd achos pob emyn o'n i'n canu, oedd cynulleidfa rhyw drychan dod o'n mas o'i seddau ac yn dawnsio. Yn ddi-stop, nes bod y llywydd mewn ffordd bach garedig yn dweud nhw, wel, trowch nawr a danswch eich ffordd nôl i'ch seddau. Wi ddim wedi gweld gymaint o lawenydd, a brwdfrydedd ac egni. Mae gan i fideo yn hwle, fi rhaid i ddangos i rhywbryd. Oedd na gwmni o wragedd hun yn dawnsio yn y llwyfan,
Ac oedd un o'n nhw ar ffynnu bagle. Ac oedd hi'n llwyddo i ddawnsio yn well na rhyw blocyn o ddawnsio fel fi sy'n cael ei job symud. Oedd hi'n drawiadol bod ni yn ei Affrica yn Durban ar Fehefin yr 11/15/2024 ond oedd hi ddiwrnod cofio protest myfyrwyr Soweto. The Soweto Rising. A dyma'r llun mae'n debyg. Mae yna luniau yn dosau sydd wedi newid cwrs hanes y byd. I ni meddwl enghraifft am Kim yn Vietnam oedd i ni. Dyma i chi lun foelodd mae'n debyg. Foelodd yn llwyr apartheid. Bu'r grym apartheid ddim cweit rhan peth ar hwn y llun hwn. Yn ddeuddeg oed ac yn prysur farw y mae Hector Peterson. Yn rhedeg gyda fe fyna yn ei gofid y mae ei chwaer Antoinette. Gan ei gario fe mi biasa Macubo. Pobl y gan ar ddawns, y gan ar ddawns sydd wedi costio. A chostio yn ddrud iddyn nhw hefyd. Ond y gan ar ddawns fi'n gyfrw i codi nhw ar eu tradd. Yn fwy na chonchwerwyr. Allwn ni ddim dweud yn gwmws wrth chi medde'r Africanwyr, allwn ni ddim dweud yn union beth yw Ubuntu. Ond i ni'n mawr hyderu a dweud y gwir wedon nhw, i ni'n digon hyderus i gredu mi bo chi mynd o yma, ddwch chi wedi teimlo Ubuntu. Yr wy fi achos eich bod chi. I chi achos bod fi. Medde Mandela, wedeth chi beth yw Ubuntu, pan bod i eithrin yn troi lan yn pentre ni, dyw e ddim yn cyffo gofyn ag eiffe baned o ddŵr neu os geiffe fwyd, bydd pobl wedi dod allan ato fe'n barod a dweud dewch at yn bwrdd ni. Ubuntu. Y perstyn dofn, y beth cudd dirgel sydd yn clymud pobl at ei gilydd. Oedd y gan y ddawns yr ymdeimlad o bwnto o berthyn o fod yn hyd yn un yn nodwedd amlwg yn yr addoliad, y sesiynau defosiynol. Y rhai hynny oedd yn wir ysbrydoledig a chynhaliol. Yn ôl rai astudiaethau, erbyn 2050, bydd 40% o Gristnogion y byd yn byw yn Affrica. Ac yn sicr bydd canol y byd Cristnogol yn y de. Fe wnaeth gyfeillion de Affrica ddau sylw yn yr oedfa ddydd Sul. Dyma i chi ysgrifennydd cyffredinol UCCSA, United Congregational Church of Southern Africa. Pwy oedd cyfraith hwn? Ac wrth weld y dawnsio a'r symud a'r holl bethau creadigol ma'n y goedfa, medde fe, worship in Africa is an open space. Bydd rai o'ch chi'n cofio Dr Vivian Jones yn hannog ni i wneud. Fel oedd Vivian yn licio na'r goffan ni oedd hyn oedd yn cael ei wneud yn yr America. Ond oedd e'n dweud o bryd i'w gilydd, ond ni'n rhoi 5 munud i bobl yn y cwrdd yn Minnesota. 5 munud iddyn nhw rhoi cyfle i weid pa lyfr o'n nhw wedi darllen, neu pa ffilm o'n nhw wedi gweld, neu pa gerddoriaeth o'n nhw wedi clywed, neu lle o'n nhw wedi bod am dro, pwy o'n nhw wedi cwrdd â, ond i'n rhoi y gwagle yna. A chi beth gwerthfawr, ynddo fe? Fe gwrddon ni hon Lydia Nesiangwe, cyn lywydd bellach, Egwem, o Zimbabwe. A chi wraig ar dan yw Lydia. Fe gwrddon iddi ar yn Undeb Zoom ni flynyddoedd yn ôl. Chi'n cofio fydd yn hanner ni. Medde Lydia,
Africa is formed as a question mark. Africa is formed as a question mark. Fe greodd y gynhadledd wagle lle cafwyd cyfle I gwestiynu ein bywyd a'n gwaith fel eglwysi. Mae yna gymaint allan ni sôn oedd y cyfan oll yn gyffroes ac yn wefreiddiol. Na, fi ddim hynny wrth reswm. Ond fi eisiau aros gyda chyfraniad 2 berson yn arbennig. 2 o bobl yn ysoedd y Môr Tawel. Y naill o ynysoedd y Solomon, y llall o Samoa, ond yn byw bellach yn Fiji. Lwma o polo fai, yn y wisg frodorol, a Cliff Bird. Oedd Cliff yn eistedd ar y ford gron ar y mwy sydd pan nad oedd e'n aneb. Medde Cliff, ti ddigon siwt di. Diolch, o dwi smart Cliff. Se di wisgo siwt eriod o blaen a fi'n 65 blwydd ddod. Ond wedodd y wraig, bo wedi cael siwt I ddod fan hyn. Gwisg rhywun arall i'w siwt, medde Cliff. Nid ni bi a hon. O Lwma sydd wedi wisgo y siwt frodorol. Mae Lwmo yn bennaeth Coleg Diwinyddol y Pacific, a mae Cliff Bird yn gyn bennaeth Coleg Diwinyddol y Pacific yn Fiji. Pobl ardderchog iawn. Y 2 ohonyn nhw yn arwen y diwrnod arbennig hwn, Revisioning Mission. Revisioning Mission by situating the reign of God in context. Cyn bod ni'n gweud revisioning, medde Lwma, mae'n rhywbeth o'i le, te. Cliff Bird. O, fe ni'n mor gyfer nawr. O, fe ni'n yn excited reit nawr, fe ni'n gwrdd gyda. Cliff Bird, gweinidog at I winydd, ond medde Cliff am ei hunan, pysgotwr, wel, wi'n gwybod siwr gweud y gair mas yn Gymraeg. I'm a fisherman, romancing with theology. Pysgotwr ydw I yn fflyrtan gyda diwinyddiaeth. Ond i hwnna'n dod yn nes at I fi. Cliff oedd yn arwen yn astudiaeth Feibler. Rwy'ch chi'n cofio bod penod 13 yn Matthew yn penod y damhegion. A'r damhegion gafodd sylw gyda fe oedd yr hedyn mwstard, y lefaid, y trysor, y perl a'r hwyd. Wi eisiau chi sylwi ar y 5 dameg, medde Cliff. Wi eisiau chi sylwi ar y bobl sydd yn gysylltiedig â nhw. Pobl cyfarfod iawn. Mae rhyw ddyn wedi hau hadau yn ei faes. Ffarmwr cyffredin, dyn cyffredin iawn. Mae yna bysgotwr sy'n bwrw'r chwyd i'r môr, dyn cyffredin iawn i we. Cyfarfod iawn. Mae yna wraig yn tyluno toes, wi'n siŵr bod chi'n nabod hi. Mae yn eich tŷ chi, mae yn eich cartre chi, mae yn eich cymdogaeth chi. Chi'n nabod y bobl hyn I gyd. Mae awnelo'r deyrnas gymaint a bobl gyffredin. A bobl gyfarwydd. A'i air ei oedd recollectable. Pobl roedd I cofio. Pobl sydd wedi sefyll mas fel yna. Pobl gofiadwy yn cyflawni tasgau cyffredin, ordinary nes oedd I air ei. Sneb yn neud i'n byd yma nad yw e'n gyffredin. Mae'n beth cyfan o'r gyfarwydd. Cyfan gwbl gyfarwydd. Sylwch ar y lliwiau. I air ei oedd earth tones. Lliwiau'r ddeiar, glas, gwyrdd, brown o wahanol fathau, hufen. A sylwch fel mae gwaith y bobl hyn neu perthynas ar greadigaeth o'i gwmpas nhw yn dwy'n ffwyth.
Sylwch wedodd Cliff yn y damhedion hyn daw'r deyrnas nid oedd uchod, ond codi oedd isod yma hi. Tybed ydy Elfyn Jones ar ei gwalri wrth ganu o doed y deyrnas dwy ein gwaith am gweddi beinydd o'r daith. Chymod pwy yw'r hein wedodd Cliff ym mhobol i yw'r. Wi wedi gweld y bobl yn ynysoedd y Solomon ac yn y Pacific. Mae'n bywyd i ni bobl yn ynysoedd eriod wedi bod yn edefyn a natod yn wead yr amgylchfyd o'n cwmpas ni, y tir a'r awyr a'r môr. Does gyda ni ddim cefnfor i gael ni yw'r môr, does gyda ni ddim awyr, ni yw'r awyr, does gyda ni ddim tir, ni yw'r tir. Ges i fynd gyda'n had yn y cwch i bysgota, medde fe pan o'n i'n 4 mlwydd oed. Gyda'n had ges i ddysgu hen ddoesineb a thoddodiadau a gwybodaeth pobl yr ynysoedd hyn. Fe ddysgodd fi i ddarllen yr hyddmau y byd o'n nghwmpas i, symudiadau'r cerrynt a'r llanw, cynrychtro cenhedlu'r bysgod a'r anifeiliaid. Yn fam y ddysgodd fi, hen arferion a phatrymau byw frodorol yr ynysoedd hyn. Hi ddysgodd fi am arddi o athaf fi cnydau. Hi ddysgodd fi lle oedd y planhigion iachusol oedd gyda ni pan o'n i'n sal. Dew yn y greadigaeth, dew y greadigaeth oedd yn cyswllt cyntaf i a ffydd. Roeddwn ni yn new ymhell cyn i mi glywed storiau am Iesu o Nazareth. I mi dechreuodd ffydd yn Iesu yn y cyd-destun hwn, yn y gwead hwn, nid rhywbeth ar wahân. Rhaid i ni ddeall ffydd yn cyd-destun y greadigaeth ac mewn cyd-destun hanesyddol, ieithyddol, diwylliannol, gwleidyddol ag ati. Dewch â un gair medde Cliff i ddisgrifio hyn i hi. Rai chi'n cofio hwn? Desmond van der Water. Cyn ysgrifennydd ECOM o flaen Colin Cowen, oedd o flaen Africanwr. Medde Des, y gair sy'n crynhoi hwn i gyd i fi, earthiness. Earthiness. Gair y pobl yr ynysoedd, medde Cliff, yw dirt. A gofnes iddo fe, what do you mean, Cliff? Be chi'n golygu, Cliff, by dirt? Pris nag e, a soil yw pris. Dirt wedodd e yw popeth. Pob peth ma'n bywyd yr awyr, y môr, y tir, y planigion, yr anifeiliaid, chi, fi yn cymdogion, popeth, pryfed, adar, unrhyw beth. This is our dirt. We are rooted in the dirt. Medde Cliff wrth fenni, yn ail adroddiad y creu yn Genesis, mae Duw yn creu dyn o lwch y ddeia, ac am ei'n plannu gardd. Ga i ddweud hyn, medde Cliff? Yr haid fod yn Duw ni yn ddew sydd â baw o dan i ewinedd, a allwch chi wneud dim byd yn y baw na phlannu cardd e bod chi faw o dan eich ewinedd. Ac i adeiladu ar hynny wedyn, fe ddath Lwma. Oedd hwn yn sobreiddiol. Chi'n gwybod beth wnaethoch chi? Beth nas y genhadaeth Gristnogol am dirt ni? You demonized it. Beth yw hwnna'n Gymraeg? Cythrereiddio. Dyna beth i gwyddodd. Fe ddethoch chi ac fe wnaethoch chi gythrereiddio y cyfan oll oedd wedi bod yn bwysig i ni a sydd yn bwysig i ni mewn bywyd ac fe wnaethoch chi driadweithio ni bo eisiau chi gael bywyd gwell na hyn.
Chymod pan fyddwn ni, pan fydd plant yn cael yn geni, meddwl fe, chymod pan fydd plant yn cael ei geni yn y nysoedd y Pacific, chymod beth yw'r peth cynta sydd yn digwydd? I ni'n mynd ac i ni'n claddu'r cwd geni a'r umbilical cord yn y ddeiar. Yn mam ni, a'n mamais ni. Ac fe ddeswch chi a dweithio ni cysreildeb yw hwnna i gyd. Mae eisiau chi ddod o fanna. Meddai un oedd yn gweithio gyda'r Dalits fydd yn siarad yn ni o India. Chi'n gwybod pan mae merch fach yn cael ei geni i dylwth y Dalit, chi'n gwybod beth yw'r beth cyntaf maen nhw'n neud ei? Maen nhw'n mynd allan a ddi tu fas ac maen nhw'n ei rowlio ddi yn y llaid ac yn y baw ac yn y sbwriel o blefi dyna beth mae'n golygu. Cythreleiddio. Y sioc fwyaf, fi'n meddwl am Eleri Mai o Efel Isaf, oedd gyda ni'n cynrychioli merched, y sioc fwyaf gas i oedd o Cresnogion yn India yn gallu dod i lan yn iawn gyda system casta galed. Y sioc fawr gas i oedd o'n eglwysu'n perthyn i ECOM o ddim yn ystyried y ferch yn gyfwerth a dyn. Y sioc fawr gas i oedd bod pobl wahanol, boed nhw'n hoiw, neu boed nhw'n ifanc, neu boed nhw'n hen, neu boed nhw'n deneb, neu boed nhw'n dew, na gyn ni hyd yn oed fel Cresnogio ddim yn gallu copo gyda'r person gwahanol. Ac cyfleistra i ni cysreleiddio. Dyna meddwl Lwma, dyna lle mae misio Dei wedi ffili. Ath e ddim yn ddigon pell. Ath eich cynhadaeth chi ddim yn ddigon pell i'n nabod yn ni. Och chi moyn yn codi ni mas o'r baw oedd yn bopeth i ni. Ac mwyn i chi wneud hynny, fe wnaethoch chi ddweud hefyd bod ni'n underdeveloped. Ac fe wnaethoch chi ar corfforaethau mawrion, yn ei blis am goedydd, am mwynau, a pysgod, ac unrhyw beth arall o'n nhw'n gallu cael gafel ynddo fe a'i droi yn arian, am gwthio ni'r cyrion. A chymod beth yw'r twist diweddara wedi fe? Mae dian i gwmnioedd nawr sydd yn tyllu'n cefnforoedd ni i chwilio am adnoddau crai sydd yn gallu cynnyrchu batteries i chi weid bod chi geir sydd yn geir gwyrdd. Ac ar yr un pryd mae gyda ni mwy o king tides. Y llanw yma oedd yn arfer dod bob 2 blynedd, meddwl rai ohonyn nhw American Samoa, ni wedi cael 3 leni. Y llanw enfawr yma sydd yn dod dros yr ymgys i gyd a bron ac bod yn ei boddi ddi. Chi'n gwybod faint o arbrofion arfer niwclear mae Ffrainc wedi wneud rhwng 1966 a 1996 yn y dir Pacific? 193. A meddwl pobl Tuvalu, a meddwl pobl Samoa, a meddwl pobl yn Ysoedd Solomon, nawr i ni'n dechrau gweld pobl yn dioddau o gancr y ceg, o gancr y gwddf yn arbennig iawn, a mae pobl yn dweud ni, dwi'n byd i wneud yr arbrofion yna. Chymod beth yw cynhadaeth wedodd Lwma? Agor eich llyged i weld Duw yn y greadigaeth o'ch cwmpas chi. Yn y person wahanol, a gwerthfawrogi i fywyd ei, a gwerthfawrogi'r greadigaeth yma yn rhan ohoni ddi. A dod i barchu'n gilydd, meddwl fe ges i'n fagu mewn teulu estynedig o 30 plus, ac o'n i gyd yn bita mas o'r un crochan, ac o'n i gyd yn wahanol, ond o'n i'n tyfu mewn i'n gilydd, parchu'n gilydd, dysgu gwerthfawrogi gwahaniaethau'n gilydd. Yr ymerodraeth sydd yn moyn creu'n uniformity, yr ymerodraeth sydd moyn i'n ffurfies, nid yr efengel. Mae angen i ni weld bywyd yn rhan o wead bywyd y greadigaeth gyfan. Do carodd Duw y byd, cosmos. Cyfan, nes iddo roi unig fawr.
pan ddanfonodd Pennar Davies emyn at Derwyn Morris Jones. Emyn ond wedi gofyn dy fe lunio ar gyfer I fynd gyda'r dôn Pont Morlais yn Llangiedydd yr ifanc. Fe ddanfonodd emyn mewn, a meddai fe nawr Derwyn yn ôl pedymais Caneuon Ffydd. Emyn natur yw hwn ar un ystod. Ond nid un siwgwraidd gobeithio. Ac yn y pennill olaf o mae cenadwri ganolog yr Efengil yn dod I fewn. Chi'n gwybod pa emyn wy'n sôn amdano fe. Ac fe fyddai mor hi a dweud bod yr emyn hwn yr un mor berthnasol i'n dydd ni ac oedd emyn Pantycelyn ag Ann Griffiths I Gristnogion y 19ef ganrif. Glendid maith y cread. Yn clywed cliff a lwma canu da ni. Syndod I ddieithwch gwyrth ein deiar fechan cyfeddod bod a fyw. Diolch am gael profi yn y dwys distawrwydd ras ac ogoniant yn Prifysgol. Yn y pennill olaf y mae cenadwri canolog yr Efengil yn dod I mewn. Dagrau, poen a galar, daw y rhain yn bywyd. Pryder pechod angau a gaid o oes I oes. Arnom y mae eisiau, mae'r copi dy fi fyna, ni'n credu, ni'n cofio fe. Nerth a dawn yr ysbryd, gras a dawn yr ysbryd, sorry. Arnom y mae eisiau dawn a nerth yr ysbryd, gras y tragwyddol, aberth glan y goes. Dyma beth mae Lwma a Cliff yn dweud. Jesus' mission was not so much about saving the dirt from its dirtified nature, but rather about adopting dirt as part of God's liberative mission. Mae Duw y moyn achub y byd, ac mae dyn wedi sancteiddio. Y mae'r natur ddynol wedi sancteiddio yn Iesu. Na beth o'n i'n meddwl. Y mae'r natur ddynol wedi sancteiddio yn Iesu Grist. A pan bod Iesu Grist yn cael gafel yn y dyn, ac yn y baw, yn y llaid, yn y bywyd cyfan yma, gras, aberth glan, dawn yr ysbryd, mae ydych chi ddyn newydd. A byd y mae pawb yn edrych yno fe yn cael gallu mwynhau I ofal y fam ddeiar y tad nefol yn frawd yn ceidw ar Iesu Grist. Er bod goni yn hynny. Yn y lle diolch o galon I dyfrig am yr adroddiad. Am rhai o'r uchelbwyntiau myndên falle ar y dechrau ond sy'n mor bwysig. Ac yna y straeon yma sydd mor ganolog i'r Efengil o y profiad yn y gynhadledd egwe. Oes yna gwestiwn, mae'r amser wedi mynd mlaen, ond oes yna gwestiwn yn llosgi, neu unrhyw sylw. Nag oes. Felly, fe symudwn ymlaen at dwi'n licio hwn te a chagen. Dwi ddim yn gwybod le mae'r te a'r chagen, ond trwy'r drws na fe, os ewn ni'n ffordd i'r fan honnod, felly trwy'r drws a bydd rhywun yn tywys ni, a diolch yn fawr iawn. Dewch nôl yn brydlon erbyn 4 o'r gloch pan fydd y cyfarfod heddwch dan ofal Guto a Ron. Diolch yn fawr iawn.